Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami. Di sini aku mau membuat konektor masker dari jeans bekas. Yang pertama di sini bahannya tentu saja ada jeans ya. Terus di sini tuh ada gunting, ada lem tembak. Terus di sini itu ada renda. Jadi kalau kalian tidak memiliki renda atau bisa diganti manik-manik juga sih, terserah kalian. Terus di sini tuh ada jarum dan benang, terus ada kancing juga, ada meteran, terus ada krayon warna. Terus yang terakhir di sini ada penjepit rambut yang berfungsi untuk alat bantu biar ketika nanti membentuknya itu bisa lebih mudah. Langsung aja kita masuk ke proses pembuatannya. Oke, untuk yang pertama di sini kita akan membuat untuk polanya. Jadi ukurannya itu 59 dikali 5 cm. Jadi panjangnya itu 59 cm dan lebarnya 5 cm. Dan yang selanjutnya kita membuat alasnya atau tempat kancing dan motifnya. Jadi di sini tuh aku pakai ukuran 19 cm untuk panjangnya dan 5 cm untuk lebarnya. Untuk yang selanjutnya kita lipat seperti ini ya. Lalu kita jahit dari ujung sini sampai ujung sini. Terus yang ini juga sama, kita lipat, kita jahit sampingnya ini dan yang bawahnya juga biar nanti hasilnya itu terlihat rapi. Dan hasilnya akan jadi seperti ini. Lalu untuk alasnya ini kita masukkan 1 cm atau kalian bisa mengira-ngirakan lah. Setelah itu nanti sampingnya kita jahit, jadi nantinya seperti ini. Dan hasilnya seperti ini. Lalu kita masuk ke proses pembentukan pola. Jadi di sini itu aku mau menata dulu bentuknya seperti apa biar nanti itu ukurannya bisa dikira-kirakan. Setelah sudah pas baru kita kasih penjepit rambut seperti ini biar tetap terlihat rapi, biar posisinya itu tidak bergeser atau berpindah. Kalau posisinya sudah dikira oke dan sudah pas, langsung kita lem dengan lem tembak. Setelah itu kita pasang manik-manik rendanya. Jika kalian tidak memiliki manik-manik seperti ini atau renda seperti ini, kalian bisa menggantinya dengan renda atau manik-manik dari mukena bekas atau baju bekas atau kerudung bekas. Jadi manfaatkan yang ada di sekitar Anda.
Lalu kita pasang kancingnya. Dan hasilnya seperti ini. Terima kasih dan selamat mencoba. And inhaling every moment. It was reckless and we owned it. I can